Kont a rit galleg d'ho saout? Galleg, ha nann 'vat, ma saout zo saout brezhonek. Ma saout zo saout brezhonek. Eh ya. Soñj 'm eus bet klevet tud tro-dro din e lâret hopala, hennezh zo krog da lenn. Bon, krog da lenn, da lâret eo hennezh oar lenn. Ya. Ha n'eo ket n'eo ket na stagañ na just komañs bon komañs en deus un tamm labour bennak ober hag Ni a lizer ne la Saint-Robert. Ya, Saint-Robert. zo an Saint-Robert. Ya. Saint-Robert. Ya. Ar ger la maman, depuis que mon père a vendu sa maison. Ya. Hag an dud a lâre din, ah bah abaoe ma zad n'eus gwerzhet eo. Sevel lâret boe ma zad, ah non. Non. Boe m'en deus ma zad gwerzhet e di. Hag aze an dud a lâre, ah, boe m'en deus, e ya, e ya, me zo sur e oh ya, sur, Mosse ranker lâret, sur, ya, Mosse ranker lâret. Ha Mosse e lârfec'h? Ah ya, hag goude-se... Gwerzhet di gant ma zad. Hag goude-se e kinnigan dezhe, ouais, me vez gwerzhet di gant ma zad. Hag ah bah ya, bah just, Mosse e vez lâret. O tennañ dour eus ar puñs 'm boa torret kordenn ar sailh, aze e vije lâret o. Peogwir zo ul liamm etre an daou. Met amañ, o tremen er-maez, n'eo ket 'blamour ma oa o tremen e oa bet taget gant Leron, met se oa en em gavet Mosse. Safar ar bed, ar mecho am c'helenn kenkoulz hag ar gwesiekañ doktored. Bon, Mosse emañ an ton. Emañ deus ar c'hantik-se c'hoazh evit un dra bennak all da zifaziañ war-lerc'h peogwir e kaver splann un dra bennak doare kontrezon. Zo bet ganet. Me zo bet ganet. Ma zo ganet. Da ma soñj eo Leon a zo me zo bet ganet. Mikel Madeg, voilà. Hag me zo ganet e Kosig Kerne muioc'h. Hag memes tra e Sant-Hermad e en e Bro-Dreger e vez klevet bet eo o labourat amañ. Hag e Bro-Leon e vo lâret bet eo bet o labourat. Se vez santet un tamm mat, un tu bennak. Me zo ganet er bloavezh 1930. Se 'm eus bet klevet dreist-holl. Mod all, emañ evit ar c'hantikoù, pa oa ganet Jezuz hor Salver. Ah, ya. N'eo ket deut ar vuhez en-dro, hein? Justement, se oa istor ar person, ar person oa da welet ur vamm neuze, se oa Bro-Dreger, kontet din gant maer Mantalog. Ar person mantret oc'h an da welet ar vamm. Chañjit ho mab petra ar c'hatekiz zeskiñ netra Zeskiñ mann ebet kentoc'h oa bet lâret Goulenn oa gantañ komz eus Jezuz-Krist ha n'ouvee ket e oa marv Jezuz-Krist. Ma, lâr ar vamm, me 'moa ket klevet e oa bet klañv.